Rekursu Afonso Carmona daudaun ne'e to'o ona iha fatin serimónia isar bandeira ba tinan komemorasaun tinan 50 nian ba loron proklamasaun independénsia unilaterál ne'ebé iha nivel nasionál ne'ebé selebra iha Palásiu do Governo Dili. Maluk sira, tema importante ne'ebé governu hili hodi komemora loron proklamasaun independénsia ba tinan ida-ne'e maka que a celebração destes 50 anos do passado. No ajenda katak hafoin Prezidente Tribunál Rekursu to'o iha fatin, sei la kleur tan, sei to'o mós husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Maria Fernanda Lay, no governu ne'ebé reprezenta Primeiru-Ministru iha komemorasaun tinan 50 ne'ebé selebra iha Palásiu Governu, sei substitui husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntu ne'ebé hala'o iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tanba ne'e maluk sira, hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak nafatin sintoniza programa live streaming Ajénsia Tatoli nian liuhusi kanál Facebook no mós YouTube ne'ebé hetan output husi RTTL EP. Maluk sira, ita fila fali uitoan ba kotuk istória, tinan 50 liubá iha ámbitu proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste nian iha momentu ne'ebá. Hanesan ohin ha'u fó sai ona naran gabinete primeiru governasaun dahuluk Estadu ida-ne'e ninian. Hanesan ita hatene mezmu iha momentu ne'ebá hasoru dezafiu oioin, maibé primeiru governu delega ona membru governu balu oinsá bele halo servisu no halo diplomasia hodi husu rekoñesimentu mundu internasionál ba ezisténsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Tanba ne'e, iha momentu ne'ebá, proklamasaun unilaterál depois de halo tiha Komité Sentrál Fretilin, CCF, haruka governante na'in-tolu, kompostu husi Ministru José Ramos Horta, Ministru Rogério Lobato, no mós Ministru Mari Alkatiri, desloka ba rai-liur iha momentu ne'ebá, iha loron 1 fulan Dezembru, tinan 1975, atu hala'o misaun no interese Estadu liuhusi atividade diplomátika iha diáspora. Maluk sira, hanesan ita asiste iha programa live streaming ba daudaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Maria Fernanda Lay, daudaun ne'e to'o ona iha palku ka fatin ne'ebé prepara ba komemorasaun tinan 50 proklamasaun independénsia unilaterál ba tinan ida-ne'e. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak governu prepara tenda ka fatin palku tolu. Palku iha Palásiu oin ne'e okupa husi korpu diplomátikus, bainaka konvidadus espesiál sira, membru governu, Parlamentu Nasionál, daudaun ita haree iha pódiu ka iha palku ne'e nakonu ona ho konvidadu sira. Aleinde ida-ne'e, iha mós tenda ida iha parte Kaza Uniaun Europeia nian sorin ka husi arredores ba Palásiu Governu nian, ne'e iha mós imajen ka fotografia sira ne'ebé Ministériu Administrasaun taka ka rai iha ne'ebá, hanesan filmajen sira, filmajen, fotografia sira-ne'e, fotografia sira ne'ebé istóriku, ne'ebé iha tinan 75 liubá, ita-nia erói sira ne'ebé ho aten-brani deklara ka proklama Timor-Leste ninia independénsia. Maluk sira, aleinde ida-ne'e, iha mós iha tenda ida iha parte liman karuk, iha parte sorin, besik Portugal nian, ne'ebé sei okupa mós husi konvidadu sira ne'ebé ministériu ka governu, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál konvida hodi hola parte iha serimónia komemorasaun tinan 50 ba tinan ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e, maluk sira, ami mós hakarak relata ka informa ba ita-boot sira katak aleinde partisipa husi korpu diplomátikus, membru governu, Parlamentu Nasionál no konvidadu espesiál sira, iha ne'e iha ami nota mós katak partisipa husi konfisoens relijiozu sira ne'ebé hola parte iha komemorasaun ba tinan ida-ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona, iha istória primeiru governasaun, iha ámbitu ne'ebé kria iha ámbitu proklamasaun unilaterál independénsia ninian. Hanesan ohin hatete ona katak reprezentante governante sira ne'ebé hala'o atividade diplomátika iha rai-liur hodi ko'alia kona-ba kauza ka ko'alia kona-ba ezisténsia Estadu ninian, hodi husi rekoñesimentu mundu internasionál nian, ne'e mós husu apoiu ba Estadu RDTL iha momentu ne'ebá. Tanba ne'e, hafoin de, hanesan ohin ami hatete, hafoin de proklama tiha independénsia, liu de'it loron sia, Indonézia hahú ona invade Timor, territóriu Timor-Leste, liuhusi fronteira aéreu, fronteira terrestre ne'e mós tasi. Tanba ne'e iha loron 7 fulan Dezembru, tinan 1975, ho deskonfiansa ida katak, Indonézia ho deskonfiansa ida katak Fretilin sei implementa ideolojia komunizmu, mak Indonézia ho apoiu husi país osidentál sira, ho ideolojia liberalizmu, reforsa Indonézia hodi halo invazaun mai Timor, liuhusi Operasaun Seroja, ho liman kro'at ka forsa armada sira husi lalehan, tasi, rai mai Timor-Leste. Rezultadu husi invazaun ne'e, Indonézia konsege ilegalmente okupa territóriu Timor-Leste durante tinan 24, hanesan ohin hateten, hodi hanaran ho provínsia Timor Timur. Hanesan istorikamente, Indonézia invade mai Timor-Leste, nu'udar mós rezultadu ida husi Deklarasaun Balibo, ne'ebé mak halo iha loron 30 fulan Novembru tinan 1975, husi opozitór Fretilin, hodi integra Timor ba iha territóriu Indonézia nian hamutuk ho provínsia sira seluk. Hanesan ita hotu hatene, luta Timor-Leste nian liuhusi prosesu ida ne'ebé naruk. Maske nune'e, rezisténsia eziste no luta nafatin, nune'e, to'o ikus konsege liuhusi konsulta populár iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999, ne'ebé organizadu no tau matan husi Organizasaun Nasaun Unida nia misaun ba Timor-Leste ka UNAMET, iha momentu ne'ebá líder Jean Martin, i konsege povu maioria deside transforma fila fali rai ida-ne'e sai autonomia no nune'e restaura hikas independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002 liubá. Maluk sira, iha serimónia komemorasaun tinan 50 ba iha nivel nasionál nian, tuir oráriu ne'ebé Ajénsia Tatoli asesu katak Prezidente Repúblika sei prosede kondekorasaun ba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé kontribui ba prosesu luta ba libertasaun Timor-Leste nian, no mós kontribui ba prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian, hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia iha tinan 2002 liubá. Tanba ne'e ba ohin loron nian Prezidente Repúblika sei prosede kondekorasaun ba Almirante António Manuel Fernandes da Silva Ribeiro, hanesan eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armadas Repúblika Portugés ho grau Kolár Orden de Timor-Leste. Maluk sira, hanesan momentu ne'ebé ita hein ba komemorasaun ohin nian, maka daudaun ne'e Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta to'o ona iha resintu Palásiu do Governu Dili, hodi hahú ita-nia serimónia isar bandeira ne'ebé hala'o iha Palásiu do Governu ba tinan ida-ne'e. Maluk sira, iha hanesan ohin ha'u relata ona, Mau Meta sai mós referénsia ba, Mau Meta sai mós referénsia ba suku sira seluk atu hola parte iha prosesu dezenvolvimentu, liuliu oinsá atu garante, atu kontribui liuliu hamoos sira-nia suku dezenvolvimentu, liuliu oinsá atu garante, atu kontribui liuliu hamoos sira-nia suku ne'ebé moos husi lixu no mós suku ne'ebé organizadu bele kontribui ba dezenvolvimentu. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia isar bandeira ne'ebé sei prezide husi Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta iha Palásiu do Governu Dili. Di'ak, maluk sira, daudaun ne'e Xefe Estadu José Ramos Horta sei hala'o pasa revista ba formatura iha komemorasaun proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 50 iha Palásiu Governu. Di'ak, maluk haree-na'in sira. Daudaun ne'e tama ona ba tuku 9 iha Palásiu Governu, hahú ona ho serimónia komemorasaun loron proklamasaun independénsia sinkuentenáriu ninian. Sei ita akompaña Xefe Estadu daudaun ne'e halo ona ba iha vizita ka pasa revista ona iha formatura. Maluk sira, Xefe Estadu hahú ona pasa revista formatura. Atensaun, descansar ou parar. Raising of the national flag by the national flag. Avansa korpu isar bandeira nasionál. Ami konvida distintus konvidadu sira halo favór hamriik hodi presta omenajen ba bandeira nasionál. Ladies and gentlemen, please raise in honor of the national flag. Ita asiste daudaun entrada korpu hasa'e bandeira nasionál tama ba kampu parada, ne'ebé komanda husi kapitaun da Banda Militár Jaime da Silva Martins, atuál komandante Banda Militár, nu'udar mós instrutór iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro. We are now witnessing the entering of the national flag to the parade ground, commanded by the captain of the military band, Jaime da Silva Martins, current military band commander and instructor at the Comandante Nicolau Lobato Metinaro Training Center. Korpu hasa'e bandeira nasionál RDTL mai husi membru FALINTIL-FDTL hamutuk ema na'in-lima, no estudante eskola sekundáriu públiku selesionadu hamutuk 77, inklui maluk ho nesesidade espesiál na'in-rua. The National Flag Corps is comprised of five FALINTIL-FDTL soldiers, seven selected public secondary school students, and two people with special needs. Membru Korpu Isar Bandeira Nasionál sira organiza destinadu ba grupu tolu mak hanesan. Parte grupu primeiru husi korpu ema 28, ne'ebé refleta loron proklamasaun independénsia da República Democrática de Timor-Leste. The members of the National Flag Corps are divided into three groups. First group of 28 members symbolizing the date of the proclamation. Parte grupu segundu husi korpu iha klaran ema na'in 11 husi korpu ne'ebé hasa'e bandeira nasionál RDTL, refleta ba fulan proklamasaun RDTL, eskolta na'in-haat husi membru FALINTIL-FDTL ne'ebé refleta ba órgaun soberania Estadu. Second group of 11 members symbolizing the month of the proclamation, four guards from FALINTIL-FDTL symbolizing the four sovereign organs. Parte grupu datolu husi formatura membru korpu refleta ba tinan proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. The third group from the formation symbolizing the year of the proclamation. Atu liu ne'e. À continência, bandeira nacional! Apresentar! Arma! Atensaun korpu. Markadór! Marxa! Direita bol! Harii! Frente! Suspender! Arma! Deskansa! Harii! À vontade. Distintus konvidadu sira, halo favór tuur. Ladies and gentlemen, please be seated. Leitura testu Proklamasaun Unilaterál da Independénsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, loron 28 fulan Novembru, tinan 1975. The reading of the text of the Unilateral Proclamation of Independence, 28th of November. Parada. Atensaun! Firme! Sete! Um! Proclamação da República Democrática de Timor-Leste, encarnando a suprema aspiração do povo de Timor-Leste para a salvaguarda dos seus mais legítimos direitos e interesses como nação soberana, o Comité Central da Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, decreta e eu proclamo unilateralmente a independência de Timor-Leste, que passa a ser Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, atu dirije hakmatek minutu ida, hodi fó omenajen ba eróis nasionais ne'ebé mate tanba pátria, sei toka Last Post husi Segundu Sarjentu Clementino Colo. We would like to invite His Excellency President of the Republic to lead us in 1 minute of silence in honor of national heroes who have lost their lives for the country. The song Last Post will be played by Second Sergeant Clementino Colo. Distintus konvidadu sira, halo favór hamriik. Ladies and gentlemen, please raise. Parada! Atensaun! Firme! Sete! Um! Minutu silénsiu. Hakru'uk ba ita-nia eróis, mártires sira, ba timoroan hotu-hotu ne'ebé lakon sira-nia vida, rai, sira hotu-hotu, sarani. reconhecendo que os serviços prestados no contexto das relações entre Estado, visando promover a amizade entre os povos, são fundamentais para a paz, a estabilidade nacional e o desenvolvimento de Timor-Leste. Reconhecendo ainda os serviços prestados pelo ex-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas da República Portuguesa, o senhor Almirante António Manuel Fernandes da Silva Ribeiro, cujos esforços beneficiaram muitos timorenses ao longo dos anos, merecendo ser conhecidos e valorizados pelo Estado. A competência do Presidente da República para a concessão da Ordem de Timor-Leste é exercida conforme o disposto na alínea A do artigo 5º do Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio. Face ao exposto, o Presidente da República, nos termos do artigo 85º, alínea J, da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, conjugado com o artigo 2º do Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, decreta. É condecorado o ex-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas da República Portuguesa, o senhor Almirante António Fernandes da Silva Ribeiro, com o grau colar da Ordem de Timor-Leste. Parada. Tchau! Firme! Tchau! Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 25 de novembro de 2025. Descanse! Ai! À vontade. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Almirante António Manuel Fernandes da Silva Ribeiro atu hola fatin iha oin. And now we would like to invite His Excellency Admiral António Manuel Fernandes da Silva Ribeiro to please come forward. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika de Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, atu prosede kondekorasaun. We would like to invite with respect His Excellency President of the Republic of Timor-Leste, Dr. José Ramos Horta, to proceed with the attribution of the medal. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste atu hato'o diskursu. Next, we would like to invite His Excellency President of the Republic of Timor-Leste for the official speech. Exelentísimas, exelentísimos, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Prezidente Tribunál Rekursu, Vise-Prezidente Asembleia Repúblika Portugál, Eis-Primeira-Ministra São Tomé e Príncipe, Rejente Belu Bupati Belu, Repúblika Indonézia, Eis-Xefe Estadu-Maiór-Jenerál Forsas Armadas Portugál, Almirante Profesór Doutór António Silva Ribeiro, konvidadu sira hotu-hotu, eis-titulares, eis-Prezidente Parlamentu Nasionál, eis-Primeiru-Ministru, membrus Parlamentu Nasionál, membrus governu, Xefe Estadu-Maiór-Jenerál FALINTIL, Komandante-Jerál PNTL, Prokuradór-Jerál Repúblika, Magnífiku Reitór Universidade Nasionál, UNTL, Provedór Direitus Umanus, membrus Korpu Diplomátiku, Ajénsia Kooperasaun Internasionál, konfisoins relijiozas, organizasaun sivíl, povu doben Timor-Leste, doben sidadaun iha territóriu nasionál no iha rai-li'ur. Ohin ita selebra loron boot ida-ne'e, loron ne'e ne'ebé sai hanesan iis loos ba ita-nia identidade nasionál. Aniversáriu ba dala 50, proklamasaun unilaterál independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. La'ós de'it data ida, loron ida iha kalendáriu. Ida-ne'e maka hanesan moris hosi aten-barani sira. Memória, espíritu ne'ebé labele nakfera hosi povu ida ne'ebé, maski iha oras ne'ebé nakukun liu, la lakon fiar no la husik esperansa mate. Tinan 50 liubá, ha'u rasik, hamutuk ho joven sira seluk, ami-nia grupu oan ida ki'ik, joven ne'ebé mehi, la iha estudus universitárius, balun la remata estudus, ami barak maka hanesan dropouts. Dropout hatete halai sai hosi eskola, la remata. Maibé ami hotu-hotu dudu hosi buat ne'ebé boot liu duké koñesimentu akadémiku. Sé mak dudu ami, sé mak dada ami? Fiar ne'ebé maka'as katak Timor-Leste mós iha direitu atu moris livre. Ami la iha diploma, maibé ami iha korajen, aten-barani atu hanoin, atu mehi buat ne'ebé balun hatete imposivel. Ami la iha esperiénsia Estadu, maibé ami iha de'it fiar katak povu tomak iha direitu ba dignidade, ba autodeterminasaun, ba hetan respeitu hamutuk ho nasaun sira seluk. Loron ohin maka loron ida ba reflesaun no hakru'uk, reverénsia. Loron ida atu ita hakru'uk ho respeitu ba mártir no erói sira independénsia nian, ba vítima inosente sira, ba sira ne'ebé maske iha ita-nia leet, luta hira ita-nia fileira hamutuk, hetan akuzasaun nu'udar traidór. Sira ne'ebé liu tiha ona no sira ne'ebé nafatin la'o hamutuk ho ita. Sira ne'ebé nia naran hakerek iha istória ka harii iha estátua iha nasaun tomak. No sira ne'ebé sei sai hanesan anónimu, ita la hatene, naran la iha, ba nafatin. Subar iha livru nia ninin, no iha memória nonook família ka komunidade sira-nian. Maibé la'o sira ita-nia liberdade, se la iha sira ita-nia liberdade, ita sei la hetan. Sira maka dala barak ho sakrifísiu sira-nia moris rasik, harii aliserse sira ne'ebé ita-nia liberdade, ita-nia direitu fundamentál, no ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku. Erói sira-ne'e barak maka prezente ita haree iha fotografia sira ne'ebé hatudu iha dalan sidade dalan. Imi haree fotografia sira-ne'e antigu, 75, 74 nian. Ho materiál ofisiál sira ne'ebé prepara hosi komisaun organizadora ho lema: Atu selebrasaun tinan 50 hosi pasadu nian, garante mai konfiansa iha prezente no esperansa ba futuru. Ita hanoin hikas ulukna'in membru sira governu 1975. Ne'ebé tinan 50 liubá, sira maka ami, Maka leitura istórika, iha leitura istórika proklamasaun ita-nia independénsia nian. Ita mós hanoin ho admirasaun kle'an kombatente FALINTIL sira ne'ebé iha ai-laran, iha klandestina, lori todan ne'ebé toos liu hosi rezisténsia armada. Ita hanoin hikas no onra boot sira ne'ebé mate tiha ona, no ita kumprimenta hakru'uk ho agradesimentu ho fuan ba sira hotu-hotu ne'ebé la'o nafatin hamutuk ho ita, hodi kontinua serbí nasaun ho aten-barani, ho fuan, sentidu misaun ne'ebé la nakdoko. Ho sira no barak seluk tan ne'ebé nia naran labele inklui iha lista ruma, tanba naruk tebetebes. Sira mak fó forsa loloos ba ita-nia istória nian. Forsa ida ne'ebé halo hosi silénsiu ba ko'alia, sakrifísiu no domin ba nasaun. Fotografia sira ne'ebé namkari iha sidade hanesan omenajen simbóliku ida, maibé la kompletu. Fotografia sira la kapta raan, kosar no matan-been hotu-hotu ne'ebé forma ita-nia libertasaun nasionál. Ohin barak sei sai anónimu nafatin, anónimu nafatin. Lian barak lakon ona, la'ós rejistu. Ain hakat ba lakon iha foho no foho leet sira rezisténsia nian. Maibé, hotu-hotu, maske sira ne'ebé la mosu iha murál sira, la temi iha diskursu sira, moris nafatin iha ita-nia povu nia memória, memória kle'an, no iha aliserse, hanesan didi-lolon, muru, ne'ebé ita la haree ita-nia liberdade nian. Tanba ne'e mak ohin ita hanoin fila fali figura sivíl no relijiozu boot sira ne'ebé ho korajen morál, ho vizaun umanista, halakan tinan nakukun iha okupasaun. Ita hanoin hikas knaar Igreja Katólika nian, liuhosi Monseñór Dom Martinho da Costa Lopes, ne'ebé ita labele haluha, Bispu Dom Filipe Ximenes Belo, no mós personalidade sira hanesan Fernando Lasama de Araújo, João Carrascalão no Mário Carrascalão, entre sira seluk. Mane sira ho dalan oioin, maibé unidu hosi domin ida de'it ba rai ida-ne'e, ho determinasaun ida de'it hodi asegura kaer metin liberdade no konstrusaun baze Estadu timorense. Ohin ita selebra prezente, Timor-Leste ida livre, soberanu, independente. Orientadu hosi memória ita-nia erói sira nian hanesan búsula, ita hatene ba futuru, ba oin ne'ebé ita hakarak no iha kapasidade tomak atu harii futuru ida ho rikusoin, ho prosperidade hamutuk, dezenvolvimentu no afirmasaun internasionál, no nasaun modernu ida, respeitadu i metin iha ita-nia fatin iha mundu, integradu tomak ona iha ASEAN i komunidade internasionál hotu-hotu. Timor-Leste iha ida ne'ebé la husik atu dadur ho korrente pasadu. Ita la dadur ita-nia an ba kotuk ho korrente ne'ebé hili ho matenek, ho boot, rekonsiliasaun ne'ebé loloos, ne'ebé puru, ho ita-nia nasaun viziñu sira, Austrália no Indonézia, ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, no ho nasaun seluk belun ne'ebé ita iha namkari iha mundu tomak. Timor-Leste ida ne'ebé la'o ba oin ho konfiansa, solidariedade no determinasaun, konsolida dame, justisa, progresu ba timoroan tomak. Senhoras e senhores, distintos convidados, no amanhecer de 20 de maio de 2002, quando Xanana Gusmão, estratega, líder, guia moral da nossa nação, presidiu a cerimónia em que se arriava a bandeira das Nações Unidas e se erguia orgulhosa a bandeira de Timor-Leste em Tasitolu, vivemos um instante que pertence tanto à história quanto ao sagrado. Iha kalan boot, dadeer, 20 de maio de 2002, wainhira Xanana, estratega, gia morál nasaun ne'e, nia mak prezide serimónia iha Tasitolu ne'ebá. Wainhira bandeira ONU nian tun, bandeira RDTL nian sa'e. Foi o cerrar de um ciclo doloroso e o abrir de um novo horizonte. Ali terminava um calvário de 24 anos, ali começava a redenção de um povo que nunca se ajoelhou perante o destino. Serimónia boot ne'e, sé mak prezente iha ne'ebá? Líder barbarak husi mundu, maibé iha mós líder ida prezente ne'ebá signifikadu tebetebes. Prezidente Repúblika Indonézia, Megawati Sukarno Putri. Nia marka prezensa. Ne'e hatudu aktu ida, nia prezensa, foti nia estatutu polítiku, estatutu internasionál. Timor-Leste e Indonésia seguiram, ao longo da história, percursos diferentes. Ita la'o dalan oin seluk. Maibé kalan ne'ebá hasoru malu. Naquela noite, encontramos num ponto comum. Foi aí que demos os primeiros passos para sarar memórias difíceis, reconciliar corações e iniciar a exigente construção da nossa democracia. Ohin, ita-nia rai rua ne'e, Timor-Leste, Indonézia, ezemplu di'ak ida, testemuñu di'ak ida, ke dame bele. Ita bele hetan dame. Maske mai hosi istória ho violénsia i terus. Partilhamos fronteiras terrestres e marítimas. Mas, mais do que isso, partilhamos vínculos profundos forjados pela fé, pelo comércio, educação e valores de convivência e fraternidade. Movimentu reformasi iha Indonézia, ne'ebé hahú ho Prezidente B.J. Habibie, estadista dame, ne'ebé bele rona, halo diálogu i halo asaun. Nia maka ho nia vizaun i barani loke dalan ba posibilidade konsulta populár iha agostu 99. Istória hatudu ba ita, hanorin ita, ke vitória loloos la ezije umillasaun kontra sira ne'ebé lakon. A experiência da história ensina-nos que a verdadeira vitória nunca exige a humilhação do derrotado. Os líderes sábios rejeitam a tentação da vingança e da arrogância. Líder sira matenek, sira hakribi tentasaun ba vingansa, ba ódiu, ba arrogância. Pelo contrário, caminham ao encontro do outro, oferece a mão da reconciliação e convidam todos a erguerem-se para construir em conjunto uma paz duradoura baseada na confiança, dignidade e no respeito mútuo. As feridas, tanto do corpo como da alma, tornam-se mais profundas quando se alimenta o ressentimento, mas começam a cicatrizar quando líderes generosos e inspiradores orientam a sociedade através dos terrenos difíceis da transição e da memória. Kanek, kanek iha isin, kanek iha klamar, ne'ebé bele kle'an liután, wainhira ita hanesan fó hahán nafatin ba buat ne'ebé ba kanek sira-ne'e. Maibé kanek sira-ne'e bele taka, wainhira líder sira ne'ebé matenek, ho aten-barani, dada dalan orienta sosiedade. Husi dalan ne'ebé susar, difisil. Dalan tranzisaun, dalan rekonsiliasaun, dalan memória. A nossa relação com a Indonésia transpõe o âmbito político, é sustentada por heranças culturais, linguísticas e familiares que reforçam a nossa inserção plena no seio da ASEAN. Ita-nia relasaun Indonézia liu tiha buat ne'ebé kontestu polítiku. Relasaun ne'e hetan ai-riin iha eransa kulturál, línguas, famílias, ne'ebé hametin liután ita-nia membru iha ASEAN. Somos nações irmãs, unidas pelo passado, pela geografia e pelas aspirações de futuro. Parceiras no desenvolvimento, comprometidas com a construção de uma região pacífica e solidária. Iha momentu ne'ebá, 75, 81, krize boot iha rai-laran. Balun, barak, hanoin, luta remata ona, lakon ona. Ita-nia povu kole, erus, hamlaha, komandante sira kuaze hotu-hotu mate. Maibé, iha kalan boot ne'ebá, mezmu kalan boot, kalan boot iha ita-nia klamar, esperansa tuku nafatin, hanesan fuan iha povu nia fuan. Houve momentos em que tudo parecia perdido, as lideranças estavam feridas. E os anos de guerra e fome entre 1975 e 1981 deixaram o nosso povo exausto. Os nossos comandantes quase todos dizimados. Mas, mesmo na noite mais escura da nossa alma, a esperança continuou a bater, teimosa, no coração dos timorenses. Kay Rala Xanana Gusmão, sobrevivente hosi matebian. Sobrevivente serkus i anikilamento ne'ebá. Kole, hamlaha. Maibé firme nafatin. Tuba rai-metin nafatin hanesan fatuk boot sira. Nia enfrenta tasi, ondas. Maibé nia mós rona povu nia ko'alia. Nia rona povu nia tanis, nia hakilar, rai ida, povu ida ensanguentada, ho raan nakonu, raan nakfakar. Kontinua luta. Vamos continuar. Ho matenek, Xanana reorganiza Fretilin, rekonsilia movimentu ho ita-nia kultura ansestrál, ho fé katólika, fé que nunca abandona ita. Nia devolve, fó fila fali ba povu hakuak espirituál hosi igreja. Brasu militár, a alma nacional. transformando-as numa força de todos e para todos, e orientou a luta da resistência silenciosa, persistente e invencível nas montanhas, nas cidades ocupadas, nas aldeias remotas e até no coração das grandes metrópoles. Foi ele o estratega de diversas frentes, numa epopeia que nos conduziu das derrotas quase fatais de 77 e 81 até a gloriosa noite de 20 de maio de 2002. Xanana e Timor-Leste são como o fênix, o pássaro, ave fênix, que das cinzas fumegantes da destruição renasce com asas mais largas e com a alma mais pura. Das catástrofes, dos cercos e aniquilamentos, das perdas irreparáveis e dos conflitos internos, ele resgatou o pulsar do nosso povo e nasceu, reacendeu a chama que hoje ilumina o nosso destino. Tinan 23 liu tiha, restaurasaun independénsia, hahú restaurasaun independénsia, ita-nia demokrasia moris loos. Metin iha ita-nia instituisaun sira. Ita-nia liberdade imprensa aas iha indikadór sira. Ema barak la fiar. Ema barak temi de'it mak buat ne'ebé aat. Maibé, ha'u bele fahe buat balun, informasaun balun, ke hatudu progresus iha rai ne'e. Ita bele hakiduk ba dook uitoan, hakiduk ba 74, 75, ita bele hakiduk ba 2002, i haree dadus, faktus ohin, saida maka muda. Iha momentu ne'ebá, iha de'it timoroan, iha tempu portugés, la iha timoroan ida ho formasaun universitáriu. Iha de'it ida. Iha 2002, iha doutoradu ida. 2002, doutoradu ida. Esperança de vida, 36 anos. Ohin, esperança de vida haksoit to'o 70 anos, 71. Doutoradu 200 resin, mestradu 1700. Universidade uluk ida de'it, agora 18, estudante universitáriu 40 mil ka liután. Númeru sira-ne'e konfirma ita-nia progresu. Paz e estabilidade, ausência de conflitos armados nas nossas fronteiras. Ne'e rezultadu diretu hosi polítika rekonsiliasaun orientadu hosi lideransa sira. Partidu sira hotu-hotu, lideradu hosi Maun Boot Xanana, Taur Matan Ruak, Francisco Guterres Lú-Olo, Doutór Mari Alkatiri, hotu-hotu bele iha diferensa, maibé ida ba rekonsiliasaun, hametin relasaun ho Indonézia, konsensu forte nasionál. Iha setór saúde públika mós, informasaun, notísias barak di'ak, ita la iha ona malária, hatún tiha ona, hamate tiha ona, konforme Organizasaun Mundiál de Saúde. Filariose linfátika, rubéola, lepra, elefantíaze, eliminadu iha Timor. Ekonomikamente, Timor-Leste, país ke nia dívida esterna badak liu, kmaan liu iha mundu, 13% ita-nia PIB. Timor-Leste continua a ser um dos países menos endividados do mundo, com apenas 13% do PIB em dívidas públicas, contraídas exclusivamente junto de instituições financeiras multilaterais e regionais. Não temos dívidas, ita la iha dívida ho banku komersiál, não temos dívidas com bancos comerciais. Novo banco surgiu. Criação é o banco do nosso futuro, iniciativa visionária do Conselho de Veteranos. Sira rasik, ho sira-nia osan ne'ebé sira simu, mak halibur 50 milhões de dólares loke banku foun ida. Parabéns ba Conselho de Veteranos, ba banku foun ne'e. Evidénsia mak ne'e, Timor-Leste, prova viva de que é um país que renasceu das adversidades, um Estado democrático, livre, que caminha com firmeza para a prosperidade. Balun hatete ba beibeik, dezempregu aat tebetebes iha Timor. Iha 2024, dezempregu iha Timor, 1,6%. 1,6%. Fonte, informasaun ne'e hosi Aaron O'Neill, estatista.com. Fonte seluk, hanesan ONG La'o Hamutuk aprezenta, fó valores, oin seluk maibé uitoan de'it. La'o Hamutuk hatete dezempregu 2,9%. I totál dezempregu juveníl, 5%. La'ós ne'ebé ema hatete dala barak dezempregu juveníl 20 ka 30%. Maibé loos duni, barak ne'ebé empregadu, maibé osan vensimentu ne'e uitoan liu. Maibé sira servisu ho kosar. Ita-nia ekonomia la'o daudaun, ita-nia fundu soberanu forte, iha kredibilidade. Ita-nia investimentu iha karteiras equities iha mundu fó retornu di'ak tebetebes, 7,26%. Iha tinan kotuk ne'ebá, iha 2000, to'o 2024. To'o juñu, retornu 6,19%. Ne'e aas tebetebes. I polítika ida-ne'e mai husi Maun Boot Xanana iha 2009, wainhira nia kaer pasta primeira vez, nu'udar primeiru-ministru, i muda, halo diversifikasaun, aplikasaun fundu soberanu. Ita rezolve tiha ona fronteira marítima, investimentus la'o daudaun, akordu besik atu halo ona para atu dada pipeline hosi Greater Sunrise mai Timor-Leste. Iha Tetun, Portugés, Bahasa Indonézia i Inglés, i online. Sé mak hakarak lee, lee, tanba loron manas boot, ha'u la remata diskursu ha'u lee ne'e, tanba ha'u haree forsa sira hamriik iha loron manas, i liuliu forsa sira, ne'e duni ha'u para ona. Tanba ohin agora iha mundu ne'e internet barak loos. Bele hotu-hotu, bele bá buka iha língua portugeza, língua inglés, língua Bahasa Indonézia, ou Tetun. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, ba ita hotu-hotu. Povu doben Timor-Leste. Iha rai-laran, iha rai-li'ur. Imi ne'ebé hela iha aldeia, iha suku, dook, Prezidente Repúblika la haluha imi. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão la iha ne'e, tanba nia deside marka prezensa iha Oekusi, halo serimónia iha Oekusi, hanesan ministru lubuk ida, bá iha munisípiu hotu-hotu. Ne'e para hotu-hotu sente prezensa Estadu nian iha loron ida-ne'e. Tanba ne'e maka atan-oan ida-ne'e, hamriik iha ne'e, dirije serimónia iha ne'e. Iha ne'e, iha prezensa veteranus balun. Balun la mai, eis-xefe Estadu balun la mai, tanba balun moras, i labele mai, maibé iha ne'e, iha Rogério Lobato, hotu-hotu hatene, Jenerál Lere, i iha Stanislau da Silva, iha joven ida, vise-primeiru-ministru, Mariano Sabino, depois ikus liu, ita-nia amá, prezidente Parlamentu Nasionál. Obrigadu, hakuak boot ba povu doben iha Timor-Leste tomak. Obrigadu. Kluna la marsa. Frei! Marsa! Estandarte nasionál. The national flag. Estandarte das FALINTIL F-FDTL. The Guidon of FALINTIL F-FDTL. Akontese direitu! Ai! Batallaun ida menus husi FALINTIL F-FDTL. Minus battalion from FALINTIL F-FDTL. Guião da componente terrestre. The Guidon of the land component. Kompañia ida menus husi komponente terrestre. Minus company from the land component. Olhar! Guião do componente navál. The Guidon of the navy component. Kompañia ida menus husi komponente navál. Minus company from the navy component. Guião da Força Apoio Geral. The Guidon of the General Support Force. Kompañia ida menus husi Forsa Apoiu Jerál. Minus company from the General Support Force. Estandarte Polísia Nasionál Timor-Leste. The Guidon of the National Police of Timor-Leste. Guião Unidade Espesiál da Polísia. The Guidon of the Special Unit of the Police. Batallaun ida menus husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Minus battalion from PNTL. Kompañia ida husi Unidade Espesiál da Polísia. One company from the Special Unit of the Police. Kompañia ida mista husi Unidade Patrullamentu Fronteira no Unidade Polísia Marítima. One mixed company of the Border Patrol Unit and the Maritime Police Unit. Guião da Unidade Patrullamentu Fronteira. The Guidon of the Border Patrol Unit. Pelotaun ida husi Unidade Patrullamentu Fronteira. One platoon from the Border Patrol Unit. Guião da Unidade Polísia Marítima. The Guidon of the Maritime Police Unit. Pelotaun ida husi Unidade Polísia Marítima. One platoon from the Maritime Police Unit. Pelotaun ida husi Banda Militár das FALINTIL F-FDTL. One platoon from the military band of FALINTIL F-FDTL. Exelénsias, distintus konvidadus, na'in nonook sira, ita to'o ona iha rohan husi serimónia hasa'e bandeira nasionál. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, we have reached the end of national flag raising ceremony. Iha biban ida-ne'e, hodi Komisaun Organizadora Loron Nasionál konvida Exelénsias, Señór Prezidente da Repúblika, Señora Prezidente do Parlamento Nacional, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Prezidente do Tribunal de Recurso, eis-titulares do Estado, distintus deputadus, membros do governo, reprezentante korpu diplomátiku no distintus konvidadus sira hotu, atu hakat ba iha fatin ne'ebé prepara tiha ona iha resintu Palásiu do Governo. Di'ak, maluk haree-na'in Tatoli ninian, ida-ne'e mak sinkuentenáriu proklamasaun unilaterál independénsia ninian. Hanesan ita hotu observa, haree, akompaña serimónia ne'e la'o, liuliu iha diskursu Xefe Estadu José Ramos Horta ninian, liuliu foku liu ba jornada luta independénsia ninian, ne'ebé to'o ita proklama hikas iha 20 de maio 2002 nian. Hanesan ita hotu hatene, ohin Xefe Estadu mós foka kona-ba demokrasia ne'ebé la'o iha Timor-Leste, ita após de 20 e tal anos, ita restaura ita-nia independénsia, demokrasia ativa tebes kompara ho país sira seluk iha Sudeste Aziátiku ninian. Hanesan ohin mós Xefe Estadu mós foku kona-ba progresus balu ne'ebé nasaun ida-ne'e alkansa, liuliu iha rekursus umanus, tantu iha oportunidade empregu, nune'e mós iha fazeadamente dezenvolvimentu la'o, nune'e mós iha parte sira seluk. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós foka kona-ba kresimentu ekonomia país ninian. Ita hatene katak hanesan país ne'ebé faze ita hahú harii husi zero, com certeza hasoru dezafius, maibé nomeadamente dezenvolvimentu país ne'e fazeadamente la'o. Aleinde ne'e, Xefe Estadu ko'alia uitoan mós kona-ba kresimentu ekonomia, Fundu Soberania Timor-Leste, tantu oinsá investimentu estratéjiku ba iha dezenvolvimentu. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós foka kona-ba fronteira marítima i oinsá dezenvolvimentu ida ne'ebé ke di'ak hodi garante sustentabilidade ba país ninian. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós foka kona-ba oinsá governu bele halo investimentu ba setór produtivu sira, nune'e bele krese ekonomia país ninian. Hanesan ita hotu hatene, Xefe Estadu mós ohin ko'alia mós kona-ba biodiversidade mundu ninian. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste illa ida ne'ebé nakonu ho oseanu ka hale'u ho tasi, com certeza rikeza tasi mós sai fatór ida ne'ebé importante. Tanba ne'e, dezenvolvimentu iha rekursu setór marítimu ne'e importante tebetebes, ne'e ba futuru bele garante sustentabilidade país ninian. Xefe Estadu mós foka kona-ba estaleirus navais sira, oinsá formasaun espesializada ba tékniku sira. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós foka mós kona-ba enerjia renovavel, oinsá ita bele garante projetu solár ida ne'ebé ke di'ak, hanesan mós hanesan país sira seluk, por ezemplu, iha Japaun, ita bele hatene katak projetu solár franku ne'ebé japonés sira halo, nune'e ida-ne'e bele referénsia ida ba país ne'e, nune'e bele, pelumenus país ne'e bele gaña esperiénsia husi país sira seluk, hodi dezenvolve ba futuru ida ne'ebé ke di'ak. Ha'u hanoin ba maluk haree-na'in sira fila-fila ba treinu ho ami-nia belun Agapito, nune'e bele entrevista ho hanesan mós Ministru Defeza iha 1975, Señór Rogério Tiago Lobato. Ami fila fali ba ami-nia belun Agapito dos Santos iha treinu. Uza mic ida-ne'e ka ida-ne'ebá? Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona serimónia komemorasaun tinan 50 ba proklamasaun independénsia unilaterál Timor-Leste nian ba dala 50 iha Palásiu do Governu. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba situasaun iha momentu ne'ebá hodi deklara Timor-Leste hanesan nasaun RDTL ida iha mundu. Ha'u sei halo entrevista ho autór nasionalista iha tinan 50 liubá, hanesan mós Ministru Defeza no Interiór, Señór Rogério Tiago Lobato. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señór, bele esplika uitoan kona-ba iha tinan 50 liubá, iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Memória saida maka ita-boot sei lembra to'o ohin loron? Ha'u hakarak dehan katak loloos ita Komité Sentrál Fretilin atu deklara, proklama unilateralmente independénsia ne'e iha dia 1 de dezembro. Maibé kuandu iha momentu ne'e ita halo funu iha fronteira kontra forsa sira ne'ebé komesa tama husi Indonézia. I saudozu komandante Aquiles, nia mak mai hasoru malu ho ha'u, dehan katak forsa Indonézia tama ona iha Atabae. Entaun ha'u informa ba iha Komité Sentrál, i Komité Sentrál entaun halo desizaun atu adianta proklamasaun unilaterál ne'e, la'ós ba dia 1, maibé ba dia 28 de novembro. Ne'e mak iha dia 28 de novembro, ita halo proklamasaun ne'e. I ita halo ne'e, tanba saida mak ita dehan unilaterál? Tanba ita rasik maka hakarak atu proklama independénsia sein akordu husi governu portugés. Tanba governu portugés mak iha momentu ne'e nia hanesan poténsia koloniál Timor nian. Entaun ita hanesan kore an husi sira, ita dehan lae. Ita hamriik mesak, deklara Timor hanesan rai independente. Iha momentu ne'ebá ita deklara mesak, difisil boot ida ba Timor-Leste, bainhira atu deklara, iha situasaun saida, memória importante saida mak ita-boot sei lembra nafatin bainhira iha halo deklarasaun kona-ba Timor-Leste nia independénsia unilaterál iha situasaun ne'ebá? Ne'e momentu ne'e difisil. Momentu difisil tanba ita halo ona funu iha rai ketan, iha fronteira. Entaun, kuandu ita halo deklarasaun de independénsia ne'e, hanesan ita sadik forsa boot ida. Ita barani atu hola desizaun ida-ne'e, ita dehan katak mate ka moris ukun rasik an. Ne'e mak ita hola desizaun ida-ne'e atu ukun rasik an, ita halo proklamasaun unilaterál independénsia. Ita, ha'u bele dehan katak ita barani. Barani tanba iha momentu ne'e ita mesak. Ita hanoin katak bainhira ita halo tiha proklamasaun unilaterál ne'e, Timor-Leste hanesan rai independente, sei hetan rekoñesimentu husi país sira seluk iha mundu i sei fó apoiu mai ita. Tanba ne'e mak ha'u sai. Ha'u sai ba iha Mosambike atu lori kilat mai hatún iha Baucau. Tanba iha momentu ne'e aeroportu Baucau ne'e sei nakloke. I ha'u sai ne'e ba loron 15 de'it. Maibé bainhira ha'u sai, liu tiha loron balu, Indonézia tama ita-nia rai. Ne'ebé loron 15 ne'ebé ha'u dehan ba Estadu Maiór ne'e, fila tiha an ba tinan 24. Momentu sai ne'e ho billete ruma, ho pasaporte ruma, tanba ita foin mak deklara hanesan nasaun independente unilaterál. Karik sai ho pasaporte ruma? Pasaporte, iha momentu ne'e ita só uza pasaporte Portugal nian ne'ebé sei iha. Entaun, ita-nia saudozu Humberto Joaquim, kamarada ida husi Fretilin, nia mak prepara pasaporte ne'e ba ha'u, ba doutór Ramos Horta, nia iha ona pasaporte Timor nian, nia la'o bá mai, bá Austrália, fila mai. Maibé ba ha'u ho tenke hetan pasaporte foun ida iha Timor-Leste nian duni. I pasaporte foun ne'e, sira tau ha'u hanesan ofisiál do Exército Português. Tanba pasaporte ne'e pasaporte Portugal nian. Ba daudaun ne'e, mensajen saida maka ita-boot husik hela? No esperansa saida maka ita-boot iha ba Timor-Leste ida agora no ba futuru? Ha'u-nia mensajen maka ne'e, ita liuhusi funu ida ke naruk, ita liuhusi ema rihun barak mate ba ita-nia rai. Ita tenke prepara rai ne'e para la'o ba oin ho di'ak iha unidade nasionál. Ita tenke hamutuk halo rekonsiliasaun ba malu, dame malu, para ita-nia oan sira labele terus, liuhusi terus ne'ebé ami katuas sira-ne'e liu, jerasaun ida uluk ne'e liu. Ne'e, ida-ne'e mak ha'u sente katak mensajen ne'ebé ha'u hakarak fó ba povu Timor-Leste tomak. Buat ne'ebé liu, liu ona. Iha molok ita atu deklara independénsia uluk mós, ita-nia beiala sira halo funu ba malu. Maibé sira iha biti boot, sira nahe biti boot para atu rezolve problemas entre reinu sira iha Timor laran. Ha'u sente katak to'o ona tempu para ita atu labele rai nafatin ódiu ho vingansa iha ita-nia laran. Ita terus, ita lakon. Maibé ita hanesan sarani loroloron ita dehan tenke perdua ema ne'ebé halo aat mai ita. Ne'ebé ha'u sente katak ita atu la'o ba oin ita tenke perdua malu. Obrigadu, Pak. Obrigadu. Maka entrevista ho señór Rogério Tiago Lobato, hodi konta uitoan kona-ba istória funda RDTL iha tinan 1975. Tanba ne'e maluk sira, labele sesan lai husi kanál Ajénsia Tatoli IPN iha Facebook no mós YouTube. Ha'u soe fila fali ba, ha'u entrega ba ita-nia belun Anito Soares atu halo entrevista ho fonte sira seluk. Belun Anito. Di'ak, ba maluk karena Tatoli Atuál ninian, ida-ne'e mak fim husi serimónia sinkuentenáriu. Ita mak tau loron ida-ne'e ba loron proklamasaun da independénsia. Proklamasaun ne'e, proklamasaun unilaterál, ne'e Partidu Fretilin mesak de'it mak proklama. Depois de ida-ne'e invazaun tama. Invazaun tama iha 7 de dezembru, ne'ebé ita funu, funu, terus, mate, mate, liuliu membru Komité Sentrál Fretilin sira mate bohu, hela de'it mak maun boot Xanana ho maun Mahunu, saudozu Mahunu ne'ebé mate tiha ona. I depois sira-ne'e mak komanda, maun boot Xanana mak komanda, ami nune'e, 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 tiru malu ho inimigu, terus, mate to'o 200.000, maka ita foin ukun an. Oke, oinsá mensajen ita-nian ba jerasaun foun atu bele banati tuir nafatin jerasaun tuan sira nafatin nune'e bele luta hodi liberta povu husi kiak no mukit? Ha'u hanoin ba, halo apelu ida ba joven sira, ba ita-nia juventude Timor-Leste tomak atu hamutuk, atu banati tuir ita-nia pai sira ne'ebé uluk terus iha funu, i atu koopera ho Estadu, ho autoridade sira, ho ema hotu-hotu, para estabelese pás, estabilidade iha ita-nia rai. Oke, hanesan Prezidente Sisele, mensajen iha 500 anos, 50 anos, komu mensajen ba veteranu sira atu mantein nafatin pás, estabilidade. Bem, veteranu sira, ha'u hanoin hotu-hotu hamutuk hela, mantein pás, estabilidade. Baibain ne'e ita haree katak iha prátika ne'e ita-nia juventude sira-ne'e maka problema bibi kala. Ne'ebé ha'u hanesan reprezentante Konsellu Veteranu, veteranu Timor-Leste tomak, i husu ba foin-sa'e sira atu hakmatek, atu koopera ho Estadu, ho ita-nia polísia, F-FDTL, para estabelese situasaun hakmatek ida iha ita-nia rai. Obrigadu, Prezidente. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak entrevista ho Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Señór Vidal de Jesus Siria Kleman. Tanba ne'e, tuirmai, sei fila fali ba belun Agapito hodi taka serimónia sinkuentenáriu proklamasaun unilaterál independénsia ninian. Maluk sira, aleinde ami halo entrevista ho Señór Rogério Tiago Lobato, no mós veteranu sira ne'ebé fó sira-nia hanoin kona-ba tinan 50 liubá wainhira proklama independénsia unilaterál Timor-Leste nian, iha 1975 liubá. No daudaun ne'e ami mós sei halo entrevista ho sosiedade sivíl, sira-nia haree kona-ba perspetiva tinan 50 Timor-Leste deklara ninia independénsia. Tanba ne'e iha ona ha'u-nia sorin, Diretór FONGTIL, sei fó nia komentáriu kona-ba tinan 50 Timor-Leste proklama ninia independénsia unilaterál. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señór Diretór, ohin kompleta ona tinan 50, Timor-Leste deklara ninia independénsia unilateralmente. Oinsá perspetiva husi organizasaun sosiedade sivíl liuliu FONGTIL nian? Loos duni, loron ohin hanesan loron importante ida ba ita-nia rai, ne'ebé ke permite sidadaun hotu-hotu, líder hotu-hotu tenke kontinua halo reflesaun hodi haree ba tinan lima ba kotuk, no refere ba mensajen Na'i Prezidente nian, ne'ebé ke tenke énfaze atu bele iha espíritu, kontinua promove espíritu rekonsiliasaun, Maibé hanoin katak tinan 50 selebrasaun ida-ne'e tenke sai tempu ne'ebé ke oportunu, hodi bele permite líder hotu-hotu bele tuur hamutuk hodi hateke ba tinan 50 mai oin, para ita bele ultrapasa ita-nia situasaun sira ne'ebé ke ita kontinua enfrenta, liuliu hanesan ohin-na'in prezidente dehan ita iha problema sosiais, númeru dezempregu kiak no mukit, et cetera. Ne'e hatudu katak líder hotu-hotu, forsa polítika hotu-hotu tenke loke an hodi bele tuur hamutuk, hodi bele haree saida mak ita bele halo di'ak liután ba tinan 50 mai oin tan. Ne'ebé ha'u hanoin importante loos, tinan ida-ne'e, ne'e tenke sai hanesan tempu ba festa ba povu tomak para hodi bele fó omenajen ba ita-nia erói sira, ba timoroan hotu-hotu ne'ebé ke sakrifika sira-nia vida ba liberdade ne'e, para ita bele kontinua hatutan sira-nia mehi sira-ne'e para sai di'ak duni, ba timoroan hotu-hotu tenke moris duni iha tempu ne'ebé ke di'ak, prósperu. Importante maka tenke permite líder hotu-hotu tenke unidu. Aproveita selebrasaun ida-ne'e tenke sai tempu ida ne'ebé ke bele permite sira ko'alia ba malu ba Timor nia di'ak ba futuru. Ba tempu ida agora, hafoin Timor-Leste restaura ninia independénsia, tinan 20 resin. Sé, husi sosiedade sivíl, saida maka ita haree presiza atu governu no Estadu presiza halo nune'e bele dezenvolve Timor-Leste di'ak liután? Loos duni, ita sei iha limitasaun lubuk ruma ne'ebé ke ita kontinua enfrenta. Entaun, ba oin ne'e tenke hanoin ona katak ita presiza tenke dezenvolve ita-nia setór produtivu sira ne'ebé ke bele fó oportunidade, ita bele dezenvolve ho di'ak, no mós fó oportunidade ba timoroan hotu-hotu ne'ebé ke matenek bele halo kontribuisaun. Tanba iha setór ekonomia ne'ebé ke importante loos, maibé mós ita tenke eleva ona ita-nia setór sira seluk, edukasaun, saúde, ne'e tenke ho sistema ida ne'ebé ke forte, para ita bele halo servisu di'ak ba ita-nia povu. Entaun, tinan 50 mai oin tan, ita presiza tebes atu investe iha setór produtivu sira, para ita bele tenke kore an neineik, mai husi ita-nia dependénsia ba reseitas mai husi mina no gás ninian. Katak ita tenke promove duni investimentu sira, depois Timor-Leste nia adezaun ba plataforma globál sira, ha'u hanoin tempu ona para tenke hateke ba dezeña ita-nia prioridade sira hodi di'ak, para tinan 50 mai ita iha duni mudansa ruma ne'ebé ke bele fó kontente ba ita-nia povu sira. Obrigadu. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho diretór ajénsia, diretór FONGTIL, ne'ebé fó sira-nia perspetiva kona-ba tinan 50 Timor-Leste proklama ninia independénsia ba dala 50, no mós tinan 20 resin Timor-Leste restaura ninia independénsia, hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. At 5 o'clock this afternoon. Thank you. Proclamação da República Democrática de Timor-Leste, encarnando a suprema aspiração do povo de Timor-Leste para a salvaguarda dos seus mais legítimos direitos e interesses como nação soberana, o Comité Central da Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, decreta e eu proclamo unilateralmente a independência de Timor-Leste, que passa a ser, a partir das 00 horas de hoje, a República Democrática de Timor-Leste, anticolonialista e anti-imperialista. Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva o povo de Timor-Leste livre e independente! Viva a Fretilin! Dia 28 de novembro de 1975, Presidente da República Francisco Xavier Amaral, Primeiro-Ministro Nicolau Lobato. Ita presta omenajen ba sira hotu ne'ebé ho brani tebes, ho matenek, iha tinan 50 kotuk ba, bele iha korajen, kbiit no kompromisu ba rai doben ida-ne'e, hodi proklama unilateralmente independénsia ba Timor-Leste. Maluk sira, ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin reprezentante Parlamentu Nasionál husi bankada KHUNTO, Señór Deputadu António Verdial, sei fó mós ninia komentáriu kona-ba husi perspetiva Parlamentu Nasionál relasiona ho tinan 50 loron proklamasaun independénsia unilaterál. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba povu Timor-Leste. Señór Deputadu, ohin ita kompleta ona tinan 50 ita-nia proklamasaun independénsia ba Timor-Leste nian. Oinsá perspetiva Parlamentu Nasionál liuliu hanesan deputadu? Ohin loron ida ne'ebé espesiál tebes ba povu Timor-Leste tomak, tanba ita bele hamutuk hodi selebra ita-nia 50 anos ba ita-nia loron proklamasaun. Ba dahuluk, mai ita hotu agradese ba Aman Maromak ne'ebé sei fó biban ba ita, atu nune'e ita bele hamutuk hodi halo selebrasaun, festeja tinan 50 ida-ne'e. Ba daruak, atu agradese mós ba ita-nia eróis no eroína sira ne'ebé agora ne'e, agora daudaun la hamutuk ita hodi selebra eventu di'ak ida-ne'e. I agradese mós ba Maromak tanba bele haraik mai ita líderes antigus balun ne'ebé ohin loron sei hamutuk ho ita. Na kualidade hanesan deputadu, reprezenta bankada Kemane, Kaburas, Unidade Nasionál Timoroan, ha'u atu ko'alia ho fuan ba na'i-ulun sira, liuliu ba ita-nia líder polítiku sira, oinsá bele respeitu malu, hadomi malu, atu nune'e domin ne'e bele mosu hamutuk, atu bele kria estabilidade ida ne'ebé di'ak, oportuna ba biban ba órgaun ezekutivu, hodi hala'o dezenvolvimentu ba nasaun, borik ba povu Timor-Leste. Liga ho dezenvolvimentu, karik saida maka hanesan deputadu hakarak liga ho dezenvolvimentu Timor-Leste ba agora no ba oin? Ha'u atu hatete de'it, governasaun ne'e sempre iha liafuan ida sustentabilidade governativa. Kuandu ita ko'alia kona-ba sustentabilidade governativa, klaru katak ukun-na'in sira maka tenke hatene oinsá atu prodús rekursu umanus ne'ebé kualifikadu ba Timor-Leste, atu nune'e wainhira ita-nia peregrinasaun iha mundu ne'e remata ona, ita bele rai hela produtu ida ne'ebé eselente ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hodi hatutan mehi ne'ebé agora daudaun ita hala'o. Obrigadu, deputadu. Obrigadu barak. Sá hotu ona? Maluk sira, hanesan ohin ita asiste ona serimónia komemorasaun tinan 50 proklamasaun unilaterál Timor-Leste nian ne'ebé hala'o iha Palásiu do Governu. Iha diskursu Prezidente Repúblika hato'o ninia mensajen prinsipál hamutuk 15, maka loron restaurasaun da independénsia. Timor-Leste ninia demokrasia viva, os nossos confirmam os nossos progressos, recursos humanos e oportunidade ba empregu, crescimento ekonomia, o Fundo Soberano de Timor-Leste, investimento estratégico e desenvolvimento, a fronteira marítima e o desenvolvimento nacional. O investimento privado floresce em Timor-Leste, a maior biodiversidade do mundo, as águas de Ataúro. Desenvolvimento da orla marítima de Dili, estaleiros navais e formação especializada, energia renovável, projeto solar franco-japonês, e mundo e os desafios globais, no ikus maka reflexão sobre conflitos e justiça global. I ho nune'e, ho konkluzaun ba iha serimónia ofisiál ohin loron nian, Timor-Leste hahú ho dignidade viajen komemorativa husi ninia aniversáriu ba dala 50, husi deklarasaun unilaterál independénsia nian. Marka nasionál ida ne'ebé konvida ita atu selebra ita-nia istória no kontinua harii ita-nia futuru ho konfiansa no esperansa. Ita espera katak ho tinan 50 komemorasaun ne'e sai lisaun ba timoroan hotu atu servisu hamutuk hodi garante pás no estabilidade, nune'e bele aselera prosesu dezenvolvimentu ba Timor-Leste ninia di'ak, liuliu ba hadi'a povu nia moris di'ak. Nune'e, ha'u Agapito dos Santos. Nah, digna será. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa live streaming ba ohin loron nian, hato'o loron di'ak i adeus. Adeus.